Ka nu, in ngaithiam aw. India bai ka duh zetmi vek cu duh er te cun ka vun rawt hliauhlo. A zoh a mawi lo pang ding tiah kan thilsawpnak sappia tla cu cawhtal ah ka va cok phul ih cumi cun ka rawt. Fai hliauhli le thar vervi te ih a lan ding cu ka duh bikmi a si. Ziangahtile himi ni hi Kali lam feh ding ka si ih ruangah Kali lam ka feh zawngah ka fala sawm phah ding ka si thawn bai thar vervi te ih vun cuan ding cu ka duh zetmi tla a si ve. Ih cuti vekin kan neihsun kan bai cu ka rawt hliauhlo ih ka tim ka tuah. Mizan lam ihsi ih ka pai hnen ih ka rak dil zomi paisa te tla cu ka paisa bawm ahcun a um, a khat ve ṭheṭhi. Hiticun kan rilrawn caan ah siseh maw, pakhatkhat kan ton caan ah tla kan ṭul kan sammi kan ngah theinak dingah paisa hman ding kan nei zo a si si tiah ka tha a tho zet. Himi ni hi ka zum hnakin nikhua a ṭha. Ih khuimaw lo ah tla tawivak kual sehla a zuk awknak le ziangmaw tete khalah a semrem zet, kan simpi zet ding a si hi tiah keimah te cun ka ruat phah rero. Ih cuticun ka tim ka tuah ih ka duh zetmi ka jean kawr te tla cu ka vun thuah ve. Mi vekin hnipuan ṭhiṭha cu ka nei lo nain ka cei awknak ding a um tawk. Ka duh zawng hnipuan cu ka nei ve thei, Pathian zarah. Tawkfang ka tim ka vun tuah thluh hnu cun ka fala te inn hmai ahcun vung dingin an tualrawn ihsi cun, "Na man zo maw?" tiah ka vun auh. Ih cu laifang ah ka hnin dutdo ih ka vun ṭhang duk di. Hi cu a ngaingai si lo pi, ka zanmang a si sawn. Mi tampi hi cun kan tumtahmi le kan beiseimi kan thlen hlanah kan zanmang tikcu le caan hi kan rak hmang ṭheu. Cuvek thotho ka si ve kei khal. Ka nu cun ka hmingpi in in ko ih, "Khah, ziangtisaw tu tiangtiang in na tho hrih lo? Kei tla zinglam ah bazar ah hanghnah hangrah tete zuar sawng dingin thil khar ding le ziangmaw tla ka bawh a ṭul. Curuangah tho lo li awla rawl suan timtuah aw, na nau le tlawngkai ding tla an si kha, nangmah tla kha upa bik na si ih tlawng tla na tlai pang ding," tiah ka nu ih thu in cah tami cu ka thei. Asinain hi lai caan ah hin zirnak, fimthiamnak kan hawl timi hi keimah bulpak ka hmailam hrangah a si ti hrimhrim hi ka thei hrimhrim lo. Ih kei khal cu peih lem lo cing cun mizan ih ka zanmang ruat phah rero phah cun ka rawl suan cu ka tuah. Ih ka zum hnakin himi zing hi meisa ka muah ding le khon mi vekin a far le a tlor fim vek nei lo ti fam cu meisa ka muah tla a harsa zet. A von khutual to ih a caan le khon alh suak ngaingai si lo khin a thi leh ṭheu. Ka thin tawk lutuk ih sirh pherh darh thluh tla hi ka duh caan a tampi. Asinain cuti vek ih tuah ding thil cu si cuang si lo. Ziangahtile ka nau le an um. Ka nau le ih zawn ka ruah a tla a ṭul ve. Ka tinthlawk tein meisa cu ka von muah ih thaithawh suan cu ka timtuah. Buh ka suan hmin hnu cun rawl hmeh a ṭul. Ih kan thaithawh hrang dingah tihang ding lei a ṭul ih asinain leinak kan nei lo. Ka nu bazar ih to a si ih ruangah keimah in sangtu ka naunu te cu ka vun fial ih ka nu hnenah rawl hmeh tihang vung hlam aw tiah ka nu hnenah cun ka thlah ta. Midang vek tla cu sisehla tla cu rawl hmeh thaw zetzet an rak tlun ve tla cu ka zum. Asinain ka nu in rawl hmeh tihang ding ih a run tluntirmi sunte cu thil dang a si lo. Ratuai, cizawl hnah ih tuammi le a ke lamah an thur ngai tomthum hrawng te cu a run tlun. Ih cumi ka hmuh tikah tla cun ka thin vek tla si maw a heng. Kan innsang in kan tlin tawk dinhmun a si ti hi ka thei fiang dah lo. Ih culen a ruat tla ka ruat ban dah lo. Ih cuticun kan neihsun thil te cu kan suang ih thaithawh cu kan unau zate cun kan kilkhawm vialvi. Kan vansiat ruangah hen ha maw, himi ni hi tlawng feh hlan te ah ruahpi tla tak zet in a sur. A hmin te cun thawng 3 lai te cu kan nei ve nain kan thawng neihmi a dang pahnih hi cu a pop kan bel copmi a lenglam ihsi zoh men hman in thawng a si zo. Mahte ih thawm ṭhat copmi a si ti theih theih fahran khi a si. Asinain pakhat te ka pa ih khawl tawn hlan te ih kan leimi thu a thar vervi lai. Kan unau za cun thawngthar biakhumtu si cu ah kan to aw. Keimah ka khum ding, keimah ka keng ding, tiah pakhat le pakhat kan el aw. Tu dinhmun tla cu sisehla cu, e kha, ka nau nang hihi a thar bik, kan thawng neihmi sun lakah thawng mawi bik a si kha, nang von khum aw ti u le in ih nau le kiantu ding sawn dinhmun ah ka ding ko nain khatlam zawng ahcun mawh ka ti aw ve cuang lo. Mah tawk tlangval ka thiam ve thlang ih kanmah tawkin a thupte ih ngaizawnmi fala tla kan rak nei ve zo ih ruangah mi lakah zoh mawi lo le harsa tuk dinhmun, harsat hmel tuk vek ih va lang khi ka duh lonak tla tampi a um ve thotho. Nau le khal in an hung fala tlangval tikah cun in theihthiam ve ko cu ka zum. Ih cutivek dinhmun in kan u le kan nau za cu tlawng kan rak kai. Kan nu le kan pa in innsang ih kan neih tlin tawk in theitawk kan dung ihsin in dawm. Cu lawng a va si lo. Kan neih tlin tawk lo tiangin kan hmailam ih ni tleu mawite kan hmuh theinak dingah kan nu le kan pa pawl in ruahnak tampi cem in kan hmakhua in ruahsak. Ih a caan caan ah tla cun tlawngkainak caan ah rual le pi in tlawngkainak hrangah hnipuan ṭha tete an hmang ih kor mawite, kor thar vervi te an hruk. Lungzi hni siseh, kedam siseh, mawi vervi le thar vervi te an hruk, an sin tikah, an fen tikah kan nu le kan pa hnenah kan dil ve ṭheu. A hleice in kei tla cu ka nu le ka pa hnen ih ka thil dil tla hi a mak thei ngaingai. Ka nu ka pa cumi ka ṭul, ka nu cumi cu in lei aw, in lei lo a si ahcun tlawng tla ka kai peih nawn lo ding, tiah ka nu hnenah hin tihlung lo in thil ka rak dil ṭheu. Fimthiamnak kan zir ih tlawng kan kai timi hi nu le pa hrang ih fimthiamnak zir le nu le pa hrang ih tlawng kai maw si kan si? Ka rak thei fiang lo ruangah a si. Nu le pa hin an hrang ding pakhat hmanah a tel lo nain an fate hmailam hrang in ruahsak ih ruangah fimthiamnak kan zir theinak dingah an tlintawk suah in sangka in rak onsak, lamzin in rak sialsak sawn khi a si. Ih cuvek caan ah kei cun theithiam loin ka nu cumi in lei lo ahcun tlawng ka kai nawn lo ding. Cumi in tuahsak lo ahcun ca khal ka zoh peih nawn lo ding. Ka rual le pi khal in an nei thluh, kei tla in lei ve lo ah tla cun zianghman ka tuah peih nawn lo ding, ka um men ding, hna khal ka ṭuan peih zik lo, tiah nu le tla ka rak hro ve ṭheu. Nang tla na si ve men thei ka zum. Hrekkhat tla hi cu kan nu le kan pa hnen ih kan thil dil tla hi a mak thei ngaingai tiah kan thil duh in lei lo caan ahcun kan ngol ih thaithawh zanriah kan ei duh lo ih tlawng kan kai duh lo ih ca kan zoh peih lo ih kan hrang ih thil ṭha ding in hmuh le kan hrang ih thil ṭha ding lamzin in khih hmuh le ve tein cumi hman in lei duh lo kha, tiah kan nu le kan pa hi kan rak sawn lo li ṭheu. Nang teh cuvek na si ve dah maw? Ih cuvek dinhmun in na si ve dah ahcun khi na nu le na pa hnenah ngaithiam dil ding tampi na neih ve ka zum. Tikcu caan a hung her liam ih kei tla ka tlawngkainak ihsin tlawng ka cawl. Ka tlawngkaipi hrekkhat le keimai kumrual hrekkhat pawl cu ramdang ah feh in siseh, asilole khan mai tlin tawk tein inn lamah hnaṭuannak lamzin an zawh. I kei khal nu le pai hnenah tlawngkai lam hnak ai in mai tlin tawk te hnaṭuan tla cu ka duh thu tla cu ka sim ve rero. Nu le pa cun hitihin in ti, kan innsang in kan tlin lo hmanah zirnak lam, fimthiam zirnak lam tal hi cu colhsan lo tein um awla kan duh. Ziangahtile fimthiamnak kan timi cu zawi cu zawi lonsak theih lomi ro ṭha pakhat a si. Cuih ruangah tlawng na kai nawn lo a si ahcun nu le pa in ro thil ṭha zianghman lo tan thei dingmi kan nei lo, tiah in ti ṭheu ko nain ka rual dawtnak thawn rual le pi i an sin an fenmi hnipuan sin le fen ka duh venak le tulai san dinhmun vek i din ve ka duhnak i ruangah ka nu le ka pa i zawn in ruahnak le ka hmailam thusaupi in ruahsaknak pawl cu theithiam loin ka nu le ka pa hi ka rak el ṭheu. Tikcu tawkfang a hong liam hnu cun kanmah tawkin kum kan kim ve thlang i ramdang feh i sumpai hawl ding cun ka nu le ka pa hnenah cun ka ngen. Ka nu le ka pa khal in kan innsang dinhmun kan harsat zia cu an thei ve ko. Tawkfang tawkfang hnu cun rem in tipi ve. Ka nu le ka pa i rem tipinak cun kei tla cu ramdang ah ka feh ve. Sumpai ka hawl, hna ka ṭuan. Asinain khua ka um lai caan i ka nu in duhdawtnak, tlawng ka kai lai caan ah rual le pi sin le fen vek ka sin ka fen thei lo a phan i ruang i ka nu in i theitawk a rak suahnak le ka pa khal in amah le a tlin tawk te i sumpai hawl i mai fanau an pitlin theinak dingah zirnak lamzin an zawh vivo i an hmailam nun tu khuasaknak ding a semrem theinak dingah ti i a pumpek awknak, a zuam awknak pawl hi ka thei fiang hrih ngaingai lo. Ziangahtile kei in i ka mit i ka hmuh theimi sun cu tulai san umtu dan hi a si. Fala tlangval an nuam, an duhzawng hnipuan santhar style in an cei aw thei. An duhzawng vekin an tlangleng thei. Asinain hi vek pawl i thungaite ti ahcun zianghman a rak si lo. Cu aiin ka nu le ka pai dinhmun, ka nu le ka pai harsatnak theihthiamsak ten ka nu le ka pai hnenah aw ka ṭha le nu le pa duhdawtnak an ka ṭum fah thei sawn sehla, nu le pai hrangah hin an thindi a riam sawn ding nain ti hi ka ruat ban hrimhrim lo. Tikcu le caan a hong her liam i kei tla cu ka hnaṭuan lamah ka semrem zet. Ni ni khatkhat cuti vek i hlawh ka neih thei caan ahcun cu vek ka tuah ding. Thlakhat ah cu zat hrawng ka hlawh ahcun ka nu le ka pai hrangah cumi cu ka leisak ding. Kan innsang kan ṭulmi cu vek, mi innsang hmanh an nei ve sisi, tiin ka zuam ve, theitawk ka suah ve ko nain nu le pa in fate par i an beiseimi nu le pa upatnak le nu le pa ṭihzah thiamnak, harsat mangbang caan i nu le pa thazaang pe theitu ding fanu fapa neih an cak zia hi ka rak ruat ban hrimhrim lo. Ka ruah ban um sun cu nu le pai ṭulsamnak thilri, hlawn thil, sumpai ka pek thei ahcun nu le pa hi fate parah an lung a awi ding hmang ka rak ti ṭheu. Asinain kan nu le kan pai lungawinak bik taktak cu cu vek a si lo. An tlaksam caan ah sumpai kan kuat thei lo hmanah nu le pa kan kamnak, nu le pa kan duhdawtnak ṭong ka suak le kan hmailam vivo hrangah theitawk kan suah tlang ding ti vek zong i nu le pa thazaang va peknak, a ṭul caan ah nu le pa hnen i lungawi thusim, a ṭul caan ah ka nu ka pa nan fel, nan mai ruangah, nan mai zar zo in hi vek dinhmun ka ding thei ti i nu le pa va upatnak le nu le pa thazaang va pek thiamnak nun thup khi keimah ah theihthiamnak ka nei hrih lo. Ka nu le ka pa cu thlakhat ah paisa a tingtel ka va kuat thei hmanah nu le pa in i an duh bikmi le nu le pa in an thinlung sung muril taktak i fate par i an beiseimi cu kan thinlung sung taktak i a irhsuakmi nu le pa kan duhdawtnak, kan zawnruahnak ṭongkam, kan ngainak awka thlumte hi nu le pai lungti awiter biktu a si ti hi ka hin ka thei fiang dah hrimhrim lo. Tikcu le caan a hong liam i ka hnaṭuannak lam khalah ka semrem, thlakhat ah tingtel ka kuat ve thei. Ka nu le ka pa hi ka parah an lungawi ve zet ding tiah ka ruat. I culen keimah tla ka lung a awi. Asinain cuvek a si lo. Ka nu in zingpitte ah tho in bazar a kai i a fanu a fapa hrang i theitawk a suah i a zuamnak pawl kum hi zat sung a fanu a fapa te mahte hna ṭuan i mahte sumpai hawl suak thei ding i hi vek dinhmun in thlen theinak hrang i a pumpek awknak pawl khi ka ruat ban dah hrimhrim lo. Ziang ruangah ti len ka nu i parah hin theihthiamnak ka rak nei dah lo. A tlin tawk te le in leihsun thei te i in duh in duatnak le in ceimawi venak pawl hi san man lo le rualban lo tuk thil le ri vek i ka rak hmuhsak ṭheu i ruangah ka nu hi voiziat tak rak ṭap in ihkhun parah a lukam cin thlep thli ko in voiziat tak a mitthli rak thla ve kei maw? Ziangahtile fate in kan nu le kan pa ih zawn in ruatnak, in duhdawtnak le kan hrangih an pumpek awknak kan von thei dek do maw ti cun mi tampi hrangah hi cun a rak tlai tuk zo ṭheu a poi. Mi tampi in nu ih ni ah, pa ih ni ah nu le pa duhdawtnak an sim an hlan ko nain mi tampi in kan sim kan rel khawh thei lomi cu ka nu le ka pa ka rak duhdawt thiam lo, ka rak ṭihzah thiam lo, in duhdawtnak le ka hrangih an pumpek awknak ka rak sam dah lo, sam cawk ding tla a rak si dah lo ti hi nu le pa ih in thihsan hnu ah hin kan thei fiang ṭheu ih hihi a poi zet. Curuangah tuihsun ih mino umsun nang le kei hin tuihni hi kan nu le kan pa kan duhdawt ding caan, kan nu lei hnenah lungawi thu kan sim ding caan, cun kan pa lei hnenah lungawi thu kan sim ding caan le kan tlin tawk tein an hrangih kan pumpek awk ding thu le hla tla, nu le pa ih thin hnangam ding zawng le nu le pa ih thin nom theinak ding hrangah nang le kei hin ṭongka kan suah ve a ṭul, kan phun suah ve a ṭul. Tikcu caan a hong liam vivo ih hitivekin hnaṭuan ka tluang a si ahcun ni khatkhat ahcun ka nu cu thinnuam tein ka ret ding ih zingtinte bazar kai ṭul loin, lo lam feh ih sumpai hawl ṭul nawn loin, nisa le ruahsur tuar ṭul nawn loin ka nu kha dinhmun ṭha ah ka dinter ding, ka ret ding ti ih ka tumtahnak pawl ih cuvek thil cu ka fehpi ko nain ka tum le ka ruah lo pin ka nu cun ramdang ka um sungah mual in rak liamsan. Thlakhat ah a ting zatel hlawh khal sehla ka nu ih hrangah cun zianghman tuah theimi ka nei nawn lo. Ka nu ka lo duhdawt, hihi na in na ei aw ka ti khal sehla ka nu in in sawn thei nawn lo ding ih cuvek dinhmun ah ka ding. Cuih ruangah ka nu ih hnenah hin ka nu in ngaithiam aw ti lo hi cu ṭong suah ding zianghman ka nei lo. Ziang ruangah ti len ka nu in duhdawtnak hi ka theithiam lo. Cu lawng va si loin in duhdawtnak hi mak ah ka ruat lo, nautatnak ah ka hmang sawn riangri. Tuihsun ih mino nang le kei hin tui kan tikcu le caan ah hin kan nu le duhdawt dan thiam uh si. Ka nu ka lo duhdawt ti tla hi ningzah le ṭih ah ruat hlah uh si. Tluangte ih tui ka dinhmun vek ih hna ka ṭuan a si ahcun ni khatkhat ahcun kan innhnen le kan kiangkap pawl ih an neih, an sin an fen thei lomi sin le fen hnipuan tla ka nu ih hrangah ka leisak ve ding. Ih cutikah ka nu hi ka parah tla a lung a awi ve ding ti hi ka saduhthahmi a si. Asinain ka tumtah lo le ka beisei lo pi in ka nu hin hi leilung tlun hi in suahsan ta si. Sum le pai khal ih a sam thei lomi duhdawtnak le pumpek awknak, thap awknak, ka parih i rak hlan zotu ka nu ih duhdawtnak le pumpek awknak pawl kha tuihsun ih ni ah ka kianghnai ih a um nawn lo hnu ah ka nu ka lo sam ding, himi hi cumi hrangah, khami hrangah von ti khal sehla ka hrangah lungawinak ding ngaingai a um thei nawn lo. Cu lawng a si loin i fehsantu ka nu ih hrangah teh ziangso ṭhathnemnak a neih nawn cuang ding? Mi in bazar ah sampiuh thaw zetzet an ei lai caan ah kannih unau cun zinglam ih buhti zetmi buhti le buhhmin hrih lo tla kan vun com ih a parah chuhmuk le cite, nanan le khasuan hnah tla kan vun thlak ih sampiuh hrawp in kan rak hrawp ve dah. Asinain ka nu in in duhdawtnak, ka hrangih a pumpek awknak, a ei ding ai fate hrangih seutu a sinak pawl hi von thei fiang ding taktak cun fanu fapa ka neih hnu hmanah hin ka nu ih duhtawnnak hi ka thei fiang cawk zik lo. Ka nu ih dinhmun vek ih von ding ding cun a fa kei hin ka tlin lo zia ka thei fiang. Ningzahnak, mi ih hmuhsuam nautatnak le thanaunak, thinnaunak tampi karlak ih fanau an pitlin theinak dingah ti ih pum a pe awtu ka nu, pum a pe awtu na nu, na nu ih hrangah, ka nu ih hrangah tuini ih kan tuah theimi umsun hi caan ṭha kan nei lai a si ahcun khulfung pang hlah uhsi. Thaisun ah ziang kan cang ding ti hman thei lo nang le kei hin thindiriam zet tein kan nu le kan pa in dampi sung lai caan ah hin kan tlin tawk tein nu le pa duhdawt hi thiam uhsi. Ziangahtile nu le duhdawtnak thei thiam lo ih nu le rak nautat ih rak zohniam ṭheutu, nu le in pek sun theite thil lungawi te ih cohlan hna ka thiam lo ih lungawi lem lo le la duh lo le tilung lo vek ih kan rak um ṭheu pawl tla kha ṭha tein von ruat sal awla cu tuini ahcun thu tampi cu nangmah na nunnak rori in a fiang ve ka zum. Na nu in na thil pekmi, na thil kuatmi tilung lo le lungawi lem lo vekin cohlang sehla na hnaṭuan te a nuam ding maw? Na hnaṭuannak na boss, asilole na inntek na pi le na pu in te na mithmai an zoh ngam ve ding maw? Cutluk ih na thinlung lo khoih tham theitu ding thil cu kan nu le hin an rak pahtlang zo tinak a si. Cuih ruangah caan ṭha kan neih lai ah kan nu le duhdawt thiam uhsi. Kan nu le in paisa tingtel kan kuat hnak ai in thinlung takte ih anmah kan upatnak, kan duhdawtnak, kan ruahnak ṭongkamte kan fah ding khi kan nu le hrangih beisei bikmi le kan nu le lungti awi biktu, kan nu le thintiriamtu bik cu sum le pai, neihlawn thil le ri le sui le ngun hnak ai in an sungsuak an tefa, an fanu an fapa hnen ihsi thinlung takte ih a suakmi duhdawtnak ṭongkam hi a si. Ziang ruangah tile kei cu ka nu le duhdawt dan ka rak thiam lo. Nu le duhdawtnak samgirnak cang tla ka rak thei lo. Cuih ruangah ka nu hnenah hin ka nu in ngaithiam maw timi lo hi cu ka nu hnenah hin sim le rel ding ka nei lo. Cuih thil cun ka nun sung, ka thinlung i zun ding ih na ka tuar ringring ding. Cuvek na si lo theinak dingah tui caan ah hin na nu duhdawt thiam aw, na pa upat thiam aw. Caan ṭha na neih lai caan ah an duh vek sumpai kuat a thupi lo. Nu le pa na upat, na ṭihzahnak, na duh na duatnak awka an theih ding kha a thupi bikmi le mankhung bikmi a si. Ka nu in ngaithiam maw?